Dagon Kvardek Ok, della Trudis Origin Amsterdam. Saluto Ankarai. Mi volas rigardi vin. Kai con iom da musico. Mi volas diri che you pli mi tru disoligias, despli mi remalcovras la valoron de personae contactoi. Cai la ecranoi ne povas substitui la persona anstataui la persona in contactoi. Vere. È la reale mondo, certo, io sono mia biologia, mi bisogna stio. Do. Mi vere sopiras a momento anche a mine devas. Rigardi proximulon chiel. Potenzialan tangeron. Mi speras che vi fartas bone, mi fartas bone, mi estas tre singarda, mi devas diri. Kai baldaŭ finigios. Fakte, ci semaine. Mi finis mia in classo en la Amsterdam Universitata Collegio. Mi nur havos la, mi diru la defendon, kai tre probable gi estos. Gio casos retume do mancos al mila contatto con miei studentoi. Char passi tagon postago sen vidi homon reale ne facilas. Caido mi ci un tagon mi clopodas havi iun contacton con iu homo. Por resti homa. Fakte ni devas resti homo estajoi. Kaj ni ne povas tion fari sen havi la contacton real monde laŭ mi. Do, restu kun ni, kun meditu kun ni. Dankon. Saluton, kai bonvenon al nova Zamenhof medito. Kai el vi diris al mi che ili preferas la malnovan, ne diru, arrangion della meditoi, do mi decidis hodiau contentigi vin per montrado de mia visaggio kai de mia legato. Do mi legos recte la originale vercaro, chi el ciam, cae ci foie, mi electas malfacilan texton. Temas pri la lettero al Kaufmann, pri la lingua del hillistoi, cae mi legos la comenzon, ie pagio 322. Cara signoro, ne finite ancora la legadon de mia brochuro, vi esprimis al mi, vi angioion pretio, che mi elgetis la demandon de lingvo. Tial mi presentas al mi, chier malagrable vi credeble esti surprisita, chiam vi, en la dua parto de la brochuro, tamen trovis
tion demandon. Post multa chanceligiado, mi tamen entreprenis la demandon de la lingvo, char mi convincigis che hilelismo sen la lingvo neniel povus existi. Gi havus neniun senson cae presentus nur falsan, ne vivi povan compromisson. Do, citiu el tiro, et se vi sias nenion pri hilelismo, montras al vi clare, montras al ni clare, che Esperanto esis nur la dua parto de pli granda ideo, quio estas facte rilata alla interna ideo de Esperanto. Do, mi vola substrechi factum. Citiu letero estis privata. Do, gi publicigis nur en 1929, quiem aperis la originala vercaro, do, post la forpaso de Zamenhof, cai citiu letero multe influis quelcain esperanti ideologoin, sed, ver dire, se iu decidas verci private, la autoritarezzo della testo ne egalas al pubblica testo. No, ni devas anche consideri tion, che anche la dato. Citiu lettero esis verkita en la russa al amico en 1901. No, la ideoi de Zamenhof changigis multe post tiu dato. O quelquefoie ni devas respecti la contexton por ne ni diru metti en la buscion de aliulo opinion quion ri eble ne plu volas subteni. Do, jen mia medito hodiaŭ. Coran dankon. Do, dankon pro la attento. Gis morgau, cae ciel ciam, antauen, sen fine.